オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はシリル先生です。シリル先生はフランス語と日本語で話してくださいます。シリル先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Cyril. J'espère que vous vous portez bien. 皆さん、こんにちは。シリルです。皆さん、体の調子はいかがでしょうか? Moi, je suis très joyeux parce que c'est bientôt Noël. Comment allez-vous passer Noël? 私はとても嬉しいです。なぜなら、もうすぐクリスマスですから。皆さんは、どういうふうにクリスマスを過ごす予定でしょうか? En France, nous célébrons le réveillon de Noël en famille le soir du 24 décembre. Nous faisons un repas copieux avec des plats exceptionnels. フランスでは、12月24日の夜に、家族でクリスマスイブを祝います。特別な料理を使ってたっぷりの食事をします。Traditionnellement, nous commençons par un apéritif avec du champagne de préférence. 慣例はアペリティフで始まります。できればシャンパンを飲みますね。Ensuite, nous passons à table pour manger des fruits de mer.Le plus souvent des huîtres et du saumon fumé. そして食卓について海の幸を食べます。大抵は生の牡蠣とスモークサーモンです。Comme plat principal, nous mangeons de la volaille, comme une dinde ou un chapon. Un chapon, c'est un coq châtré que l'on a engraissé.C'est plus gros que le poulet. J'adore. C'est délicieux. メイン料理は鶏肉です。例えば、七面鳥またはシャポンを食べます。シャポンというのは食用として太らせた強制鶏です。若鶏よりも大きいです。私は大好きです。とっても美味しい。À la fin du repas, nous servons le fromage et enfin la fameuse bûche de Noël. 食事の最後はチーズと有名な bûche de Noël. Ça, c'est pour le réveillon. Ensuite, il y a le jour de Noël, le 25 décembre. それはクリスマスイブですが、続いてクリスマス本番の日、25日。がやってきます。 Pendant la nuit du 24 au 25, le Père Noël se glisse par la cheminée pour venir apporter les cadeaux. Les enfants ont au préalable envoyé une lettre au Père Noël avec la liste de tout ce qu'ils désirent recevoir. 24日の夜中にサンタさんが煙突から家に忍び込んでプレゼントを持ってきてくれるんです。子供たちは前もってたくさんの欲しいものを手紙に書いてサンタさんに送っています。Et le matin du 25 décembre, c'est un moment magique. Ils trouvent plein de cadeaux au pied du sapin. そして25日の朝は魔法のような時です。クリスマスツリーのもとにたくさんのプレゼントを見つけます。Mais cela ne concerne pas que les enfants.
puisque les adultes profitent de cette fête pour s'échanger des cadeaux. Au Japon, il y a beaucoup d'occasions d'offrir des cadeaux. Mais en France, ça se limite généralement à Noël ou aux anniversaires. Demo, それは子供だけじゃないんですよ。大人たちもこの機会にプレゼント交換します。日本ではプレゼントを贈る機会はたくさんありますが、フランスでは普通クリスマスと誕生日の時しかないんです。C'est le moment de faire plaisir aux autres et de recevoir plein de jolies choses. Même si ça ne nous fait pas toujours plaisir, il est important de montrer qu'on est content. みんなを喜ばせる時期、そしてかわいいものをたくさんもらう時期ですね。必ず喜ばせてくれるプレゼントではないかもしれませんが、嬉しい顔を見せることが大事ですね。À propos, savez-vous ce qu'il faut dire lorsque l'on fait un cadeau ou que l'on en reçoit un? ちなみに、プレゼントを贈るときやもらうときはどんなことを言えばいいかわかりますか? Je vous propose d'étudier ensemble quelques expressions utiles pour offrir et recevoir. プレゼントするときともらうときに表現を教えたいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、シリルがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は11月末よりレッスンを開始された俊介先生をご紹介します。Alors, passons maintenant à la leçon. それでは、本日のフランス語レッスンを始めましょう。Aujourd'hui, nous allons voir quelles sont les expressions utilisées quand on offre et quand on reçoit un cadeau. 今日は、プレゼントを贈るときともらうときに使う表現を見ましょう。Tout d'abord, voici ce qu'il faut dire lorsque l'on fait un cadeau.まず、プレゼントを渡すときに言う言葉を見ていきましょう。J'ai un petit quelque chose pour vous. J'ai un petit quelque chose pour vous. J'ai un petit quelque chose pour vous. あなたへちょっとした贈り物があります。Une fois le cadeau donné, on peut dire プレゼントを渡した後はこう言います。J'espère que ça vous plaira. J'espère que ça vous plaira. J'espère que ça vous plaira.気に入ってもらえると良いのですが。Et lorsque vous recevez un cadeau, vous pouvez dire. そしてプレゼントをもらうときにはこう言います。Oh, mais il ne fallait pas. Oh, mais il ne fallait pas. Oh.Mais il ne fallait pas. Ah, そんなの必要ではなかったのに。日本で言う、お気遣いいただかなくてよかったのにと同じですね。Et vous pouvez ajouter. そして次の言葉を加えることもできます。C'est trop gentil. C'est trop.Gentil. C'est trop gentil. どうもご親切に。Il est de coutume d'ouvrir le cadeau tout de suite et de montrer une réaction enjouée. すぐにプレゼントを開けるのが習慣です。そして陽気なリアクションを見せます。
une fois que vous avez ouvert le cadeau, vous pouvez dire avec un grand sourire プレゼントを開けた後は満面の笑顔でこう言います。Merci! C'est superbe! Merci! C'est superbe! Merci! C'est superbe! ありがとうございます。素晴らしいです。Et vous pouvez ajouter. そしてこう言います。Ça me fait très plaisir. Ça me fait très plaisir. Ça me fait très plaisir. とても嬉しいです。Voilà. Avec ça, vous saurez quoi dire quand vous échangerez des cadeaux pour Noël ou une autre occasion. 以上です。今はプレゼント交換するときにどういうかわかりますね。クリスマスや他の機会でもぜひ。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブルフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それでは、アビアント。ジョエノエル。メリークリスマス。シリル先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は11月末よりレッスンを開始されました俊介先生をご紹介します。フランス文学の修士号を持っていらっしゃる俊介先生はとても優しく穏やかな雰囲気を漂わせる魅力的な先生です。フランス語に加え英語も堪能で出版翻訳家としても活躍されている俊介先生、日本語の使い方にも非常に敏感ですので、どのようにフランス語を日本語に訳せばいいかなど、的確に指導することができます。留学された経験から、実際にフランス人は、どのような表現を使うかを把握されていますので、これからフランスで生活をする、今のフランス語を話したいという学習者様のお手伝いをすることができます。実際にレッスンを受けた生徒様からは、50分のレッスンで上達を実感できた。日本人学習者にとって一番押さえておきたいツボを教えてくれる。発音や文法の教え方が的確でわかりやすい。との感想を頂戴しております。ではここで講師からのメッセージをご紹介します。こんにちは。アンサンブルアンフランセ講師の俊介です。発音や文法で難しいところがあっても優しく丁寧にお教えしていきます。一緒に楽しくフランス語を勉強していきましょう。皆さんにお会いできるのを楽しみにしています。 Bonjour, je m'appelle 俊介 Je suis professeur chez Ensemble en français. Même si vous avez des difficultés pour apprendre la prononciation ou la grammaireJe ferai de mon mieux pour vous aider patiemment à progresser. Apprenons le français tout en nous amusant. Je vous attends nombreux. À bientôt. メッセージからも講師の人柄が伝わってきますよね。鳥川や縁側が好きな
ちょっと渋い一面も覗かせる俊介先生のレッスンをぜひご受講ください。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛にお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。